Lakhai 25 Nilip constituency keparlo Resakhidi General Field pathu aklam along Phaikuni niphai 28 arni so-arlo atum aphan ta kepathu ahin anat kengkam kepachejor kepachihung ponji aphan Inter Church Football Knockout Tournament kechengsi mate Mary Mother of God Church lapen Songron Baptist Church atum angbongsi pathu pangcheng ponlo. Monit atum ok pran akeme aphan pulote ason ason kepathu ahin abe kachinghoi lapen kekat ahin abe kachinghoi penta ok pran aphan akeme do. Lo kecharli det le kecharli nangji kali, asontin ta kecharli kethek akenangsot. Lasonsi Arlongpira Baptist Church Sport Ministry atum ahin pen patirpi ponsi pining aningkan anke ingdeng kethom kechok pinsomar atum aphan football kepathu ahin aning kehang atum aphan varsai akeme panong pisi pining lethot ta Sports Ministry atum ahin pen akemang ateng pen so-arlo atum aphan ta football kepathu ahin kangthur ponji aphan varsai piponsi kechengsi so-arlo atum aphan kepathu pon lake Mary Mother of God Church lapen Songron Baptist Church atum angbongsi pathu ponlo. Kepathu bom ahut nat nat lapen hin hin ateran atum kepathu kethek kachedai koi ajoine apor kipi pon ateng an sita goal chipi un-edetlo. Lasi aphi referee atum ahin pen kehai aterang kangvai pon ahut tie breaker kepathu pon 3-4 pen Songron Baptist Church so-arlo atum chepahai pondetlo. Bangso kepathu kecheng amei along Arlongpira Baptist Church Sport Mini Labangso kepathu kecheng amei along Arlongpira Baptist Church Sports Ministry maiphu Bhupen Kro ahin pen mei chari ponsi kachetongdun atum aphan kongchunbang Sarthe Kro ahin pensi aluhi kepachini apor en ponsi pachun ponlo. Kachetongdun Arlongpira English School Headmaster Babu Tokbi, rong asar Horen Tokbi lapen rong asar Baburam Tisso, Arlongpira Baptist Church a Pastor Bipin Kro ahin pen kepathu kemesen pen kepathu thang akesung kepho kavedetji aphan Arnam ahirjume hangpisi kepathu pangcheng ponlo. Arlongpira Baptist Church Sports Ministry atum ahin pen MLA Dr. Numal Momin aphan labangso kepathu along kacherapdun angthek Resakhidi General Field along open stage ahem kipi pon thek apot kachoro pajir pon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.